Nagburas kam ti rambutan, mula dananang kintatang. Masarakan dito kabanbantayan, abay iti karayan. Diretso nga intabsaw mi, amin nga naburas mi. Intiro pinalibutan mi, sigurado nga mabugwan mi. Dadakkel nga bagi ti kadwa mi, maatiwanan ni Abuji. Buksit nga dakkel ti makitkitan, pati ubet saan nga maiwasan. Mayat dito nga pagbugwan, saan ka nga pulos marigatan. Tumpaw dagiti rugitnan, maiyanod nga isisunan. Iyo permiman pay ladita, saktun to no maibos takuton na. Permimet lang arod tingisit da, nasakit ti makagat da. Basit nga bakit ti awan bibiyang na, basta kayat na kanu ti agmaymaysa. Makataptapog kanun isuna, agbirok pagtakyan na. Kitaan nyo mat nga mindagita duwa, kasano nga saan nga kastat bagida. Jayla agisaksak multi obrada, saan nga mabmabsug bito kada. Oras met nga rod nga enjoyan da, panagsubli ti banaw dita. Magsimagsilang wida, irarib da iti ulo da. Adamet gayam serbi dagito'y dadakkel nga kadua. Taga-aywan kadagiti ubing dita. Tapno awan malmes kanyada, makadigos dat, ingat kay kayat da. Ragsak ti ubing inak makita, daytoy nga minti pirmi nga kaililiw da. Isut sublya-sublyanan da, dito'y nanumo nga probinsya. Malagip ko idi ubingak, dito'y nga nakasurusuro nak. Panaglangoy kin panagpayakpak, padak nga ubing ti kakaduak. Kanayon dakman pay nga ungtan idi, dananang kintatang mi. Aldawan pagawidin da kami, saan mi suruten saplit ti maganab mi. Sumungad pay lang agamnan, at idug nga pagbaotnan. Partakan mi meten nga tarayen, bado mi nga inkam pagsuktan. Ala ubing sulit-sulitan yon, tamadamdama agawid tayon. Kit ni mabisbisin akon, nga mangururay kada kayo.